Hoddúrot asós, zaigói te no faribí falla? No faribí. Te baki ekkána gorí, keén óiye de ekkána gorí jiníccán fusár gorí faijjum né, matite honó hoctho óibo né? Faribó de. Te tuáñrar góthona gán ekkána gorí hoó na, keén keén óiye de, hoddúrot ki lof faiyé de jiníccán? Ono hono no sini to. Añí Muhammod Alom. Ó, Bisulor maze. Ji. Gele hailla hodi asé, 26 zon, te bade keda ite mai tanu hote bade. Te u manúcor bái uttar ói nise, fua tara, molullar fua tara, tara saide honna hote iri nise, te mai 36 zon na. Ji, ji. Ine mura tu binna sóore fozor no sede tunuma hawa bilor. Hobosani mala amar diyar añára zari ói. Ji. Dusillar maze saide, dusillar maze lof faiyé de añára diya. Dusillar maze lof faiyé de tuáñra zor gorí honnúa honnúa agottú honnúa accíl, haré agottú lof faiyé. Abu Alam loiyóre, añár sasa Nusanor fua uggúa loiyóre, óte bade Aniya de tara tin zon agottú accíl na? Ji. Tara uidde tara hodo amma mater, añára ehón zairgói hoilé tara mater uçí táki. Ji. Tara uçí táki nai, Kepudong Iliya ar dui zon, ore Kepudong hone no zani ai. Hé, uggúa Iliyas, ar uggúa Masonor bou dhoóñr uggúar fua, ar uggúa Muji Hariwa. Hé. Se maze bunga ar sari zon uçí giyói, ene tara sair zon, sair zon to asé, loi neri giyói. Hé. Ítara ki Musolman naki Mog bagi? Mog bagi. Ítarar átiyar ín, átiyar honnín deikkó né tuñí? Giya yó asé, iskul asé na? Hé. Ezon to 47 gorí ki, ar din to uno ar Rohingya military di din deki. Accá. Te bade ki hoto re, dóri rato rato mobile ki bola mobile logale, te bade dogan logale. Ji. Lungi hano mara to lungi bere ya, 3 lak 80 házar tiya asé. Ji. Bati inti kula hái logale, begun bere ge. Bere bandi bar bar. Abo, auta abo alam tillo. Ji. Eta ro, eta to to koi hon la tiyo, eta lungi lungi masa lai, dai, dai eti. Ji. Te eta lungi fari fari ora auto at bandi bere, at bandi bere, am to sok bandi. Abu Kalamor lungi fari at bandi de, ere tuáñr gam bandi, baade Kepudongor tin zonore bandi. Hé. Hé. Te bade at bandi bade amar to, te giya sok bandi. Sok bandi, hé. Te bade sair zonore, ekzon, dui zon, dui zon dóri ora. Ji. Te amar to, te guri tara hon deki kula hare tara ei 12 zone. Ji. Entu Dusillattu kile yelgo domika leitile re kotom. Dusillattu domika tongki ziyan asé, tongkir uzu logiyói. Hé, tongkir uzu logiyói, eta 300 tani fuibo. Hé, ji. Te bade, beggine hodunor, eta age haila buli tohon kissú gas gore, kissú gas hade ere nang gore. Ji. Te saidde said zonore mani sara guri fele, bara guri fele. Ji. Te bara guri fele, eto nomor zone mok boi ene, rasu ma bile ene fol goma giyare. Ji. Bana maze. Ji. Ta handi, handi re, ara dori legi te hote ki? Ji. Ar te no bule gire, handi te hote bad dibe tomare hana ho. Ji. Te mani sara guri fele, fele bad ba, 15 minit bade dui zone ani ni ese. Ji. Te sok kuli diye at bana. Ji. Ebare, entu donda, tongkir far donda, hanja asé, uba hanja hasar legi. Ji. Tai ar ki hote are, aro hoke se zon asé naki, bojbili hoi. Ji. Oi, bojbili hoi asé naki. Tare kesiri saidde, fara danam nan go lari. Ji. Logo tutu kelas. Ji. Te etu nomor ai, etu nomor ai, giya kolma fori lagi. Ji. Kolma fori ami Mogor ase kobor andi mo ai tum ke jab dei. Hé, ji, ji. Ji, ai hono boitte fora dose, do habba re bare. Hoi, Mogor lagi diriya. Accá, tóile tuñí zab dibar age tarár átor maze lorir maze zin loto deikkó. Ji. Toi, yar age uitarare loi ainné niki sira sira gorí? Hé, yar age beggún loi ainné, ar kissú ainné do. Accá. Tuáñrare ezzon ezzon sira gorí félaiye de eçé, ezzon ezzon dui zon anar mazé tuáñre be fisóttu ainné diri. Hé, hé, ar be fisóttu. Fisóttu aní haindar uzu añçu tok diyaré buwá garaiyé de tunor mazé kolma fori ítara maribar age tuáñr foran tuñí di félaibo hoi muúmikká zammaijjó diri. Ji, ji. En óile, éçe zedún deikkó tuáñra Mog bagi, éçe musolman honó asé né? Nai, nai. Accá, yar fore zaiyaré tóile, ezzon ezzon anar mazé ó tiní zon liyai baade sair mottor mazé tuáñra ainné diri. Ói, ói, ói. Alhamdulillah, Allah tuáñrar hayat daraz goijjé, Allah. Baki uitarár hálot en óile Allahu alom. Allahu alom, mottú nai fán lage. Accá. En odde óile uggúa Mujiya, Keppu Dongor. Ji. Ataullar fuari. Ji. Ar uggúa Dolur fua, Masunor Bodongor uggúar fuari. Ji. Ar uggúa Moloi Kolomullar bani zamai Iliyas Hodi bari. Ji. Tóile tuáñra sairó zon yiántu bañdí tuáñrare ekkuare thonki borabor logiyé. Ji. Thonki borabor loizai, yiántu manúic borak gorí feli, ekzon ekzon loizai loizai, hoóikka logiyé, uitarare ar nozano tuñí, tuáñre zibá fisóttu logiyé. Ji. Íbar mazé tuáñra ódode haindar loizai buwá garaiyé, ziín ítarar átor mazé sóru saman deikkó, iínor mazé louto deikkó. Ji. Yar fore ítara maribar age kolma fori Allar uore ekin biccác gorí tuñí muúmikká zammaijjó bo. Ji. Allaye tuáñre basaiyé. Alhamdulillah. Ji. Tóile ehón tuñí dabai ocúd gorí faron né? Ére añáttu kintu bana landa funda se lungi dóri rakí diye. Kintu esara, ére mosjid ma hoye, accá, tuáñttu ki ki accíl, beggún Mog bagi loi félaiye? Ji. Hawar Bil ola mosjidor mazé kissú tulatuli gorí tuáñre kissú thiañ fuicá loi diyé. Ji. Thiañ loi diyé de híin onuzai tuáñr elac loiyaré honó has noóibo, tuáñttu ehón dabai ocúd gorá foré endilla aré. Óiye, óiye. Accá, thík asé, tóile bála táikko, añár nombor ibá lekílo, baki de asé honó bec kom óile añáre uggúa miss call diyo. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi.